Welcome back. Gusty winds on Thursday uprooted many trees in South Goa. A coconut tree collapsed on a dwelling at New Wadi in Dabuli. Luckily, none were hurt. Owner of the house claims loss of 2 lakh rupees. It is reported by the Venna fire station that 6 trees were uprooted by evening due to heavy rainfall. डॅमेजीस म्हणजे डॅमेज म्हणजे हे गेला नळे टोटल नळे वाशे कामी रुमान मातशी लुकसाण जाला कबाडांचेर बीन हे पडोन नळे बीन पडोन कामी बीन पडोन ते कबाडा हे जाला डॅमेज जाला हांगा फ्रीज आसलेलो फ्रिजीकूय माल लागला तो डॅमेज हा अंदाजे कितली नुकसानी आसतली अंदाजीक म्हाका दिसता की 2 लाखाचेर आसतली नुकसाणी 2 म्हणजे 1 लाख आणि तुमची घरची मंडळी बीन हांगसर भितर आसलेली काय हय भितर आसलेली त्या तेंच्यांनी आवाज येता म्हणून कारा सगळी भायर धांवली ती भायर धांवना फुडें थंय माड सोमतोच हेडींग पडलो मनशाक कोणाक काय जावना ना मनशाक कोणाक काय जावना Former MLA Victoria Fernandez has challenged MLA of Santa Cruz Babush Montserrat to develop Santa Cruz constituency and then claim the credit. Victoria said Babush is claiming credit for the developmental works done during her tenure. She also blamed Babush Montserrat for disregarding the integration of Indo Stadium at Santa Cruz and the football ground in Mercedes. आतांचे MLA आता निवडून आयला तो ताणी खंयचो ग्राउंड केला तालिगांव सुद्दां पळय तो व्हडलो प्लेग्राउंड आसा तो जुवारकारांनी केल्लो आनी एक ग्राउंड कारां जाली थंय जाणटे वाणटे खेळटाले तांणी सगळ्यांनी खेळटाले थंय आतां बिल्डिंगां आनी कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट केलां हांगा आमी केलां भुरग्यांक आमचे खेळूंक जाय म्हूण आनी आतां चलता घुंवता आमचें काम आमची सपनां आमी सपनां कंप्लीट केल्या म्हणटा अशें उलोवपाची गरज ना. Victoria said all the developmental works were taken up during her tenure. Santa Cruz, Mercedes, Chimbel, सगळ्याक ते काम आतां कमेस जाला हॉट मिक्सिंग ड्रेनेज पेवर्स घालपाचें सगळें काम ते म्हजें काम. She slammed Babush for not inaugurating the new indoor stadium and the football ground. ग्राउंडाचें काम सगळें कंप्लीट जालें तें इनॉग्रेशन करपाक पयलो गव्हर्मेंटाचें हो ताजो चमचो आसलेलो न्हू आयचो MLA तांकां पेंटींग दिलें तो बापूश मुसरात आनी कोण तोच तांकां हें करून इनॉग्रेशन बाग करून दिना सगळो तांकां कित्याक म्हाका क्रेडीट वतलें न्हू हाचे तकलेन आपूण बसून हें जावपाचें आसलेलें. Dinesh Karpe for Prudent. A National Institute of Ocean Technology, Chennai's weather indicator buoy was found along the seashore at Baina and Welsam beaches on Thursday. Buoy indicates navigational channel or warns of probable danger. Buoy drifted from their location at Mormugaon Harbour due to gusty winds and reached the shores. A National Institute of Ocean Technology, Chennai's buoy was found along the seashore at Baina Beach on Thursday afternoon. It had drifted to the shore due to heavy winds and incessant rain. Other buoy was found at Welsam Beach. आणि असेच सकाळी हांव अशें वॉकिंग बी गेलो ते पळयलें की भंय फ्लोट जाता आनी हाचे कांयच प्रॉब्लेम ना भंय येयले आनी वयर काडून सायडी आसा आनी तशेंच वेलसांव बीच वेलसांव फोरार एक सेम भंय येयलेले आसा ते कोणाचें कांय आमकां इन्फॉर्मेशन मेळूं ना पण तरी पण आमी हिंगा बायना आउटपोस्टाक आमी इन्फॉर्म केल्ले आसा. What is a buoy? A float moored in water to mark a location, one of danger, or indicate a navigational channel. It can be anchored or allowed to drift with the sea wave. Suren Madgaikar for Prudent. If you have missed our bulletin, log on to prudentmedia.in or follow us on Twitter at Prudent Goa or meet us on Facebook at facebook.com/prudentmedia. With this, we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. Goodbye. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. You're watching Prudent.